You dey do pass wetin I want o, Jesus. You dey do pass wetin I want o. I say, you give me joy, you give me peace. Thank you, Jesus. You dey do pass wetin I want o. The word of God for today na for Acts of Apostles chapter 12, verse 10 to 12. E say, dem come begin dey comot o, the angel come carry am stand up. Say, "Oya, stand up, make we dey go." E carry am pass the first street, the second street, until e reach one place wey e be say e know say e go know road go house. Na e leave am, na e comot. Na Peter come look say, true true, ah, e don free o. E say na now e know say na God na e true true come set am free, no be say e dey dream. In the mighty name of Jesus, God go carry you reach the place wey e be say you no go fear in the name of Jesus. E go lead you in the name of Jesus. You don look am say, oh, ah, na only you na e dey for this journey o, na only you dey go, and everywhere dark. Anywhere wey e be say you enter wey dark, Holy Spirit go come down, e go set you free, e go deliver you, and you go rejoice and say, na only God fit do this. In Jesus' name, amen.